Control. Nung oras ka ba umuwi kagabi man eh? Maaga? para, para ulok-ulok ka man eh. Wala akong kinalaman sa pag-uwi mo kagabi. News Direct Edwin, yaon sa newsroom. Siyempre nakamonitor si News Manager Madala sa IT, si Mark Sian Madrid. Ako po si Pio Fernandez. Sige tabi, good afternoon sa Saindo Gabos. Nagkakaigong ngunyan kan State of the City Address sa tuyang alkalde kan Legazpi. Kaya lang di kita nakaka-monitor pa nakasabay sa programa niya to kasubago man sa pagpreparar sa tuya sa nang gustong ipakihurun sa lokal na gobyerno. Antubeg bagamani antubeg. Sa bagay nagdeklarar na pa ang Legazpi City Government maganin water crisis. Disyembre pa kanakalihis na ay dai. Di ba last year ito man eh? Aba masarong taon na? Ay sus ko. Sarong taon na nasa water crisis ang Legazpi. Kadali kang panahon man. Narumduman mo ito man managad. Last December ba gayon eh? Nagdeklarar nin water crisis ang Legazpi por dahil sa klase kan serbisyo na ipigtatao kan PhilHydro sa LCWD and sa mga konsumidores kaini. Both quality and quantity wise. Sagkod sa ngunyan baga, sige ang lala kang sitwasyon kan supply asin serbisyo nin tubig niya to digdi sa Legazpi. It's high time na siguro na kulkugon man ang gadya na prime waters because halangkaw ang level bako kan tubig na ipigtataon ninda. Kundi halangkaw ang level kan inefficiency, kan serbisyong ipigataon ninda. Ang pruebas kayan, iyan na mga reklamo kan konsumidores nin tubig sa man na barangay digdi sa Legazpi. Sa indo tabi man sa binanuahan, ano ang oras kan tubig na nagbubulos? Maghapon man, diiton, sige ang diit. Sige ang diit man ang supply kan tubig. Samantalang ang pikukuhaan, uyan bagatabi ang pikukuhaan kan, yan na Yawa River. Di ba? So, kunyan, igwaning level of inefficiency. Ang prime waters, they are remiss of their duty o kaya responsibility na. So, commercial baga din ka ito na anytime baga daamani, mineral water ang maluwas sa gripo. Nya dapat bagangani, pag miyembro konsumidor ka, kan water district, it is presumed na 24/7 ang serbisyong makukuha mo sa indong mga water district, malinig ang tubig. Dawa mani bago kang mata, pipingo-pingo ka pa, dahil ka pa dahil ka pa naghilamos, makusog ang boto, maski piyong ka pa man mabukas ka kang gripo, masalod ka kang baso, kampanti ang buot mo na malinig ang tubig na inumon mo. Ngunyan dahi na tabi. It's no longer the same as before. Digdi sa Legazpi mani bako. Pirmi ka ng duda. Pagbukas mo, hihilingon mo na ang kulor kan tubig. Sabi kan mga ang kurol kan tubig. Di ba? Dahi ka na nintiwala kada bes sa pagbukas. And once nga ni mani, na nagpapakarga na sa water refilling station, takot ka na magbalik duman sa gripo na duman ka direktang mainom bako. O aberdo tabi, kamo mga parantabay, testigos kamo. Kung anong klase, yan, na serbisyo ang ipigtatao digdi sa satuya kan PhilHydro. Because yung PhilHydro, iyuan suka kontrata baga kan LCWD na mag-supply sa indan nin tubig. Harain na sa mga nagpursigir ka ang kaito na mga members kan junta direktiba man
harain na. Dai lamang dai tasabot kung talagang kung paano sinda naka-arrive sa desisyon na palaugon iya na prime waters na dai tasabot kung hinapot nila din marhay, pinag-scrutinize nila din marhay kung kapable mananggad na 24/7 magtao sinda nin supply nin tubig quality and quantity wise magayon bako man pag bina-brown out igwas indang generator pag binakon sa generator ni wala na malabog na pag bina-brown out maluya ang supply taday nga kaya kan generator so entonces they are not prepared bako and come to think of it money kada pagpabulos ta ning tubig kwarta ting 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 dilensyan minalawog sa inda bako millions of it money ang minalawog sa inda hi man they cannot generate water na malinig di ba inda kon sa mga honti direktibas ka ito na miyembro kan board na nagturugot na magkaigwaning bulk water supply agreement na palaugon iya na water na PhilHydro kun baga managal inadala nito are you capable na magprodusir nin tubig 24 oras an aldaw na malinig sufisyente are you capable na mag-supply nin tubig kun dainin kuryente an APEC are you capable na makapagpabalik ning supply nin tubig once na nagbagyo shortest possible time apparently man iday baga bako apparently day yan ngungon yan ang kahirak na pag nagluluya ang supply nin tubig buda pag nagluluya ang kalidad kan tubig ang kahirak lugod ang natataritian LCWD nya so LCWD man ipapasa man duman sa PhilHydro paano nakita ka initabi yan kaya inda ko sa nata kanakalis bagang Disyembre man nagkasiribot-sibot ta igwang gustong palaugon man na panibagong concessionaire so taga Visayas gayon ito inda kung ano ngarang ka itong water concessionaire na ito na makuha nin supply nin tubig ata somewhere else dyan sa sur na barangay sa sur na mga barangay or igwa man yata nin kukuhaan nin source ng tubig digdi sa baba inda kun ano naan development kan pagtugot ka ito na lumaog digdi sa Legazpi takun makakuha ito asin kun mahiling kan publiko na mas maray ang serbisyo ka itong nalingawan ko lang sungarang kan pipalaog na ito igwa na ni initial na connection dyan process sa city government nagkakaigwa na nin hururun naglalakaw ng papeles pero ma 1 year na day na realisar ma 1 year na day ito nakakalaog takun mahiling kan mga tao na marayan serbisyo ka ito nako marilipat yan dyan bye dyan tabi sa ining mga yan na water supplier niya to digdi nako maray na hapon tabi Papa Jer na Ludovice maray na hapon Papa Jer na Ludovice dyan sa apse mo. Pa-check daw attendance. Tapos pa lang kan hukay-hukay po. Ugon mo maray na hapon tabi sa imo Papa Jer na Ludovice. So yan po tabi. Iyan sana ang inda ko sana kun matukaren. Dapat bagamani sa State of the City address sa man na lugar. Sa man na lugar digdi sa satuy sa Pilipinas. Be it province, city, or municipality. Inda ay for one, ini ideya ko man sana. I don't know kung kamo ma-subscribe sa ideya ko nan ipresentar man so pigahampang na problema bako. Ipresentar sa publiko. Uni po ang pigahampang niya tong problema. Sa lado kan tubig, uni ang problema. And ini ang satuyang gigibuhon na solusyon o pinagigibong solusyon. In that sense, maaraman niya to so kabilugan man di ba? Bako sa nang sumanga accomplishments. Pangapudan tayo sa bilog na bako sa nasa Legazpi, but all other municipalities, cities, or bit province, sana, iyo yan, uni man tabi so problema ta sa agrikultura. And these are the projects na pinag-implementar niya to, nanganing maresolveran ang problema. And uyan ang timetable niya to, kung rin yan, mareresolveran. Pagkatapos kaan,
ipresentar naman so uni naman tabi so sa tuyang mga akomplesimiento, di ba? Bako sa nang magpundo duman sa mga akomplesimiento, but ihayag sa tao, uni po ang problema ta sa malnutrisyon. And uni an sa tuyang programang ipiglalapat nga ning masolusyonan iyan. Uni ang problema ta sa kuryente, and uni an sa tuya man na pinagigibong solusyon kaan. Whole approach, di ba? So, inda ko sa natabi, kung ining tubig, we must accept the fact, ngapit na panahon, igwa man ko ta na ninyaw, sa Yawa River, bagadaki ko aba ko man eh. Sa Yawa River, ang kiko daw eh. Igwa dyan yung kiko, Laguna, pikukun yan. Yaw na supply ka tubig, doon diretso, pero they cannot supply, they kaya kan na Philhydro na supplyan ang water district ng malinig na tubig as in sufficiente. Ay nako. Saro yan sa mga medyo mamundong estado kan Legazpi, tabi nasa tuya ang niya na nahihiling na ipapakihuro niya to kay Honorable Mayor Noel. Sa bagay, kuha na yan aram na ni Mayor Noel, tas si Mayor Noel nga ni, so nag-ispired na magkuha na kita, magdeklara na kita ng state of the emergency water crisis sa Legazpi, and tipalaw na nga na itong supa ni bagong water concessionaire. Aram na ni Mayor Noel, ipa-follow up ta daw, ta nga ning mapa-speed up ta itong kuha, kung an solusyon tabi ha? Nasalin niya na, si Ans Nagalero. Ans, marahay na hapon, please go ahead. Yes, maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay. Sa ngunyan na nagpapadagos pa o kaya nagpupuon-puon pa sana mag-eksplikar si Alcalde Noel Rosal kan mga akomplesimiento kan gobyerno lokal kan Legazpi sa paagi kan sa iyang city-state address o ining ulat sa bayan ngunyan na pagkahapon digdi ini sa Legazpi City Convention Center. Sa ngunyan, Sir Pio, kadaklan talaga ng kan mga pinigpresentar sa iyang audiovisual presentation mga akomplesimiento manungod sa urban poor affairs, social welfare and development, sa lado din edukasyon, infrastruktura, asin man ang mga akomplesimiento kan kada barangay sa syudad kan Legazpi. Talagang sinabi ni Alcalde Noel Rosal na maski na yaumpaan na patakot asin epektong pigdadara sa tuya kan pandemya COVID-19, dahil man daw na tanyog ang gobyerno lokal kan Legazpi maski na ang mga Legazpenyo asin napadagos man girarayan pag-uswag niya to, lalo pang yaon man ang mga nag-aragi o nagtrapadong mga bagyo kan mga nakalihis na bulan. Alagad sa Pio, manungod dyan sa ururon sa tubig, iba pang problema ang pinag-ampangunyan kan mga syudadano niya to, dahil pa man ini nadudiskutir sa mga puntong inidigdi sa ulat sa bayan kan alkalde. Baad lamang mapaagihan man kan Honorable Mayor niya to, Posible. Tibad lamang, Baka sa Pio tood-tood, pag nagtaram na sa kan plano for next year, baka ma-mention lamang iyan. Iyan, sige, As of now, Sir Pio, ang pinag-diskutir ni Alcalde Noel Rosal, ining manungod sa manlain-lain na infrastructure project sa bilog ng syudad ng Legazpi, siring na sana kan mga ongoing na rehabilitasyon kan mga local roads digdi sa tuyong syudad, nagkakantidad 40 million pesos. Yaon man na mga flood control projects and evacuation holding centers na permanente na itutugtok sa syudad kan Legazpi, kantidad de 85 million pesos. And of course, mga manlain-lain na multi-purpose building sa syudad kan Legazpi, yaon na dyan ang mga barangay. Iyo, aram mo, Ans, day talaga day matatawadan, gulpi ang bungkaras ko niyan kan Legazpi. Sabi nga ni Sir Nung Rangga sa golden era kan Legazpi. Yes. Sa totoo lang talaga, talagang buminong karas nin todo ang Legazpi, nabawasan nin maray sa politika. Oo. Nabawasan nin maray sa politika. Kundi iyo, pag-abot sa tubig, duman medyo may setback. Maski si Mayor Pig ako yan Oo. Yan, igwa man nga ning award naman sa Legazpi, kasubago lang, kang award, hali sa DICT. Oo, actually, ngunyan si Pio, pinagsubago siguro, mga pirang minuto pa lang nakalihis, nag-mention na digdi sa ulat sa bayan ni Mayor, ining pagiging Best in Government Internal Process Award ng syudad kan Legazpi, entire Philippines. Yan, Legazpi, dinaog nga ni sa Manila, pandua sa na sa Manila. Yes. Oh, magayon talaga, magayon. Kaya day matatawadang gulpi ang improvements niya to digdi sa Legazpi. Come to think of it, sunod-sunod na bagyo, Surusimana, plus sa taho pa kan pandemic, and we survived. And ngunyan, zero ang Legazpi sa COVID. Na-manage ning marhay. Actually, kasubago, Sir Pio, bago ini magpuon, formalmente ining ulat sa bayan, nagkaigwanin na pagtiripon ang LCPDC o Legazpi City
Planning and Development Council kung ano naman ang sunod nindang plano for next year sa panagos na paghampagtakan na pandemyang COVID-19. Oho. And actually, garo fully prepared man ang syudad kan Legazpi sigon sa mga opisyalis kan gobyerno lokal and nahahampangon ninda kung in kaso man maglangkaw pa or magbaba na talaga maubos na ang kaso kan COVID-19 sa syudad. Roger Copia. Sige. So sa ngunyan, Sir Pio, padagos pa ini, and taon-taon, ang tabayan ta kung in kaso maipaluwas ni Alkalde ang problema sa tubig, kuryente o kung ano pa man digdisa sa tuyong syudad. Aha. Ang sinabi niya na partisipasyon kan lokal gobyerno at man kan publiko ang kaipuhan para padagos na maguswag ang syudad kan Legazpi. At sabi Sir Pio, digdi sa ulat sa bayan, Ans Galero, DCGB. Thank you so much, Ann. Babeltadahan tan mga reaksyonon, mga text messages digdi sa programa. Alas 4:28 ang hapon dahil po maghali. An oras hatod sa Indokang Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Judge Chewing Gum. Chillax, mag-judge ka muna. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Rexidol Forte. Rexidol Forte. Uragon banat sa apat. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll in your bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media accounts. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll in your bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media accounts. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Sa mga kahimanwa ni Kagawad Randy Gata, sangaran kan sa iyang pamilya, asin pag-iriba sa sangguniang bayan kan Ginubatan, maugma po siyang nagpapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year sa gabos. Sigun sa iya, dapat kitang magpasalamat sa mahal na Diyos dahilan sa maski gulping problema asin mga kadapisilan kitang inagihan, arog kan pandemya asin mga bagyo, buruhay kitang masabat kan Pasko asin bagong taon. Padagos lang kitang maghiringuwa. Ginubatenyos, hampanguntang positibo ang mga hagyat kan panahon. Liwat si Kagawad Randy Gata, nagpapaabot nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Ang espiritu ng Kapaskuhan, nailing sa pagwaras niyato ning pagkamuot sa lambang saro. Ini ang panahon na kita udok na magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Huli ta tinawan niya kita, ning buhay na kaparo pakinabang. Maskin nga ni iyaon pa ang peligro sa salud na satuyang pinaghampang, ang Paskong maabot asin ang bagong taon na satuyang sasabaton, lugod magtao sa tuyan ning panibagong pag-asa asin katununungan. Ini po ang sa indong board member, Dr. Eva Lopez Ribaya, kairiba ang sakuyang bilog na pamilya, pati na ang St. Stephen Optical Clinic na nagmamauot na sana ligtas sa anuman nakamatean ang kada pamilya. Tanganing mapano ang lambang harong, kipagkaminuotan, asin katrangkilohan. Maugmang pagsilibran ng Kapaskuhan, asin bagong taon. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Si Vice Mayor Ted Resedilla, sangaran kan sa iyang pamilya, asin mga pag-iriba sa sangguniang panglungsod kan ligaw, maugmang minapaabot, nin maugmang Pasko, asin panok nin paglaom na pagsabat niyato sa bagong taon. Sigun sa iya, give love on Christmas Day, kaya hagad niya namang ibabaw sa lambang saro ang pagkamuot, pagkasararo, asin pasasalamat sa mahal na Diyos. Sa tahaw, kanda ita pinaglalauman ng mga pangyayari sa maabot na taon. Maging positibo kita. Hale, ki Vice Mayor Ted Resedilla. Merry Christmas in a wonderful new year. Dear Pigma
mamaawot. Pa, no ta ka maaabot ngunyan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na Bakbong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasirang, asin mo niyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Milo everyday. Bakbong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Numero sal tabi kang syudad kang Legazpi. Halos tabi sa rong taon na nasa eraron kita kisarong kadipisilan. Sa rong pandemya na data unaon nasa sa parunta sa tuyang buhay niya. Alagad mga tugang, manarig lang kita sa mahal na Diyos. Siya man sana ang sa tuyang pag-asa. Kita man bilang mga tao niya, kay puwanta ang pagkasararo, kay puwanta ang pagtiwala sa lambang saro. And siyempre tabi, ang kooperasyon, ang aning manampasantay.
Yan po ang dapat na ngunyan na isipon. Ang Christmas is about love. Ang pagkamuot sa tuya, kan sa tuyang mahal na Diyos. Sa paagi kang pagkamundal, kang umboy na si Jesus. Ini po manifestasyon man isa rong pamilya na nagakaburunyo. Ang mga aki, kitawan taki, kahalagaan, ini ang tunay na ehemplo isa rong Christmas. Kaya tabi, despite this pandemic, sana gabos kita mag-urugma. Mas lalo tang palagahan ang satuyang pamilya. Maybe sa ruining purpose na baka na nilingawan ta na ang pagkitaramtang pagkamuot sa pamilya. Kaya po laom ko na kita gabos nakakasararo. Bilang sa indong alkalde, iasigurar ko man sa indo po na ipapadagos ta ang mga programa, mga proyekto na madara sa tuya sa mas dakula pang oportunidad para sa gabos. Lalo na makapagtrabaho, makapagnegosyo, asin makatao yung mga serbisyo sosyal. Again, mga tugang ko po, mga namumutang ko mga Legaspeños. Maubang Pasko, asin manigong bagong taon sa Ilocos. Let us always keep safe. Manalampasan pa tayo. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puun pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sangon yan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako Bicol lang sa puso ko. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply per DTI FDE number 105509 series of 2020. Madya na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Ngani matauaning solusyon ang mga agyat na kag global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ng Ugto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Baranquiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Go Education! Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Alban. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020 per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll in your bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online.
Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media accounts. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll ang inyong bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media accounts. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay, Tapos si tatay inuubo raw. Kay, Si ate naman masakit daw ang puson. Kay. Nay, ba't puro ka Kay? Kasi, may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actimate Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. Kay! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 072 series of 2020. Thank you so much, Manny. Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. This is 6 o kaya 15 na lang nga ni bago mag alas 5 nin hapon. Kompadreng Jimmy, go, go, go. Yes, salamat pa rin. Maswerte kon an edad. Nag-aabot sanggatos anyos o sumobra pa. Lalo na digdi sa Banuan kan ginubatan dahil sa susog kay Kagawad Benny Padua bilang nagkakapot sa Committee on Senior Citizens. Minamontar na sa 170,000 pesos ang nare-receive kan sarong persona na nag-aabot nin 100 years old. Digdi sa ginubatan ang dating 10,000 pesos na centenarian assistance, ginibo na ini nin 20,000 pesos versus ni Kagawad Benny Padua, pinaagi ni sa Sangguniang Bayan na aprobaran, kaya 10,000 naging 20,000. Roger. Sanggatos mil sa national government, Iyan. 50,000 sa provincial government, Wow. sumada 170,000 pesos. Ubos man sanan kan mga makuapo. Lalo kung bungog-bungog ka na tapos medyo malayanan mata mo. Yan, pirang yan. Parang yan 50. Ito pala, 500. Latest na naka-receive kayo ni Tabi pa ding asistensyang ini. Si Lola Solidad. Ay ko napiliduhan ini. Taga mayon yun ni Tabi pa din. Ay ko nabanggit na napilido ta for security purposes man. Tama, tanong kula na bagay ini man na kantidad. Opo. Ngunyan, sabi ni Kagawad Padua na pansampulo na ini pa di dakulon pan mga sasanggatos. Iyo. Ngunyan na digdi sa area kan ginubatan. Saan sikreto man sa nadaakan sa pag-interrogar kung natata anong sikreto tamin na haloyon ng edad. Sa pagkaon man sila nanggad tabi pa di? Iyo, totoo Sa kung pagkaon. Jimmy. Iyoan ang mga nagkakaararaman ta. Tapos may na-interview man ako kay ning lalaking uminabot man sang gatos. Niya ko, ano ang sikreto mo tabi? Tiyo, ang talinga mo. Niya ko, bako bungog. Maan mata mo, alinaw-naw mo. Kuwan pa, malaadon pa. Ako ani, maluya na. Binuka sa palad tabi pa di? Iyon. Tinuktok nintulo. Ko maintindihan niya ako, ya? Ko niya ko yan. Iyo sa sekreto ni Pai. Sa sekreto niya. Binuka so walang palad, tapos sa sarong palad, sumuro, na hintuturo, pigdudok-duk duman tulong beses. Hindi ko na nung gustong sabihin ka to. Hindi ganito. Kung anong nasa isip mo, bako yan ang nasa isip ko. Dahil ko man nga nila isip na. At bako man nga na nasa isip ko.
Kaya sabi ko, dapat palan talaga. Sabi ko, ganito nakapira ka, Aha. aputon mo na sinangyang kabarangay ko. Di man na pala ng sikreto pa de. Mararahon Kaya si Pai. Mararahon. Ano? kaya ikadahay mo panindugan na maging last virgin ka. Tama, dali ang buhay mo ka. Sikreto tayan. Kiray ka pa de. Sayang kang buhay. Kaya mo pagmalingawan itong turtok-tok ito ni Peta. Inapot ko talaga. Sinikreto ko. Iya. Niya ko ano talaga. Gusto ko man niya ko rumarala ang buhay ko. Aha. Sinoktok nintuloso ka mo. Tama na. Yaya. Ang nipisil kan kumpadre, kung sa kalawig ang kambuhay, gabos na gadan, ika na sa nang buhay. Ora ka natutuktukan. Ara ka na tutok-tukan. Duran ka man gila yun. Ang sabi pa de, Sige. madagdag na informasyon. Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Thank you so much, kumpadring Jim. Mga centenarians, tignatawan manin, monetary, kumbaga, paugmaman barang, ano? 11, bago mag-5, Luens, marahay na hapon, go ahead na. Salamat, Sir Pio. Maray na hapon. Maray na hapon sa kapos ng mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Talagang naiiling sa mga aki ang tunay na nangyayari sa palibot kaini. Dahilan ta anas mga harong. Asin kompletong pamilya ang urog ka-importante sa mga ini sa pagkondusir nin psychological first aid kan Department of Education Region 5 sa mga estudyante kan probinsya kan Catanduanes. Ini pagkatapos na ipagunambitan sa DCGB News ni May Flor Umamil ang tagapagtaram ka na sampitan ng ahensya na pigkukondusir ninda ang siring na bagay na mismong pinanginutaan ni Regional Director Gilbert Sadsad na apat ng mga eskwelahan na may mga aki ang sa indang pigtawan in siring na bagay sa nasambit na probinsya. Sa paagi kan pagdangog din mga manlain-lain na musika, pipa drawing ang mga aki kan sa indang emosyon, asin anas ang nagluluwas, harong asin kompletong pamilya ang naidodrawing kan mga ini, asin mga kagamitan sa eskwelahan. Yun, relate na relate, ano? Roger, Sige. sa paagi kay ni Susog kay Umamil, na-express ang gabat kan emosyon kan mga aki ang sa indang namamatian matapos na ruminabado ang Typhoon Ruli asin Ulysses sa lugar. Ang pinag-drawing, harong, kagamitan sa harong, Buddha, kagamitan pang eskwela. Correct, Tabi, Sir Pio. Kay Jesus Maria Joseph, sige. Ay sinda nag-apot kayan, Tabi, Sir Pio, basta sukong ano sa nang maisipan nila sa pagdangog kan musikang pang-psychological. Iyo, sige. Roger, matatandaan na ang probinsya kang Catanduanes talagang nag-aagad din tabang para padit-diit na makabangon ini sa presente kining kamugtakan dahilan kan pagrabado kan mga uminaging bagyo. Sa Catanduanes na siya na, so psychosocial intervention na pinagigibongon yan. Roger. Usap tayo, ano, dyan baga sa kuan, sa DepEd. Sige. Roger. Sige, So, sige. kaya talagang manunuparan tabi, Sir Pio, na mga siring na bagay, mahiling talaga kung kurano natawan nin negatibong epekto ang mga kaakihan dahilan ka na ruminapadong bagyong ini. Sige. Roger, yung mga dagdag na istorya, ako po, si Luwens Bursi Barcena. Salamat, Luens. In fact, tabi, ano, ang DCGB, padagos po paan sa muyang fund drive. Dailang panin buwelong marhay tabi ta uminabot na so kapagalan man kan mga donors money baga ano. So fund drive para sa Catanduanes talaga. Diyan para sa pagtabang niya to sa Catanduanes. Duro-diretso po ito. So mga nagduronar na tabi, dahil ka mo problema ta, so kwarta na pinagduronar do, yaon sana sa opisina. Ta sa Enero po, an sa muya ng pagpasiring duman. May go signal kan sa EVP, buda sa VP, ano. May go signal na kayan. Sa Enero, iduro-diretso pang fund drive. Kaya lang medyo dahil nagkakabuelo man ano, bako araw kay itong suenot na pangapunan baga ni VP Henry. So primerong bungkaras baga na naitabang tanangani sa Tiwi, sa Santo Domingo. Ngunyan maluya ta siguro inabot naman ng kapagalan buda duman pa ano sa tingog nagpo. Dito para dangog. Kay dagos siya to ang fund drive di ba kung sa karaw bakong sa karaw tabi no. Dagos pang fund drive kan DCGB para sa mga taga-Catanduanes by January sana makatipon-tipon kita nin medyo durodisenteng kantidad na pambakalin pang tabang duman. Taharayo baga ito masupog man na madumang kita ang dadarahon ta saro sa nang sadit na behikulo
na diit ang laog na pangtabang. So medyo durodesente man lamang, suspiciente man, ano? Kumpadreng Al, marhay na hapon, please, go ahead. Yes, maray na hapon, Badi. Talagang matindi ang mga aktibidades kan Bicol. Paghali sa barangay Humapon, sa bagong aga, sa groundbreaking ceremony dyan kan multipurpose evacuation center. Nagpasiring ang grupo naman sa San Roque kan Malilipot, Albay. On sa binisita man ni Congressman Saldico asin mga pagiriba ang mga evacuees dyan. Makahirak talaga ang mga evacuees dyan sa San Roque kan Malilipot. Iniso mga nagkabirektima kan landslide baga dyan sa area na yan. Dakol ini, mga 100 plus na pamilya plus mga totally and partially damaged na natawan man ki at least ayuda kan ako Bicol sa paagi ni Congressman Saldico asin iba pa mga pagiriba. May mga ipinangako pa na ibang plano para dyan sa mga residentes kan barangay San Roque, Malilipot. After sa Malilipot, nagpasiring ang grupo pati sa Tiwi. Duman sa barangay Maynonong kung saan ining lugar na ni talagang matindi man ang naging epekto sa mga residentes naman sa storm surge na nangyari dyan sa area na yan kan barangay Maynonong. Nakulawan man na pasalamat kan mga residentes dahil sa tinawang ayuda, apera kan mga food packs, igwapanin mga yero na ipiga panao anak ko Bicol sa pagi ni Congressman Saldico at saka kariba naman giraray si Congressman Pido Garbin Jr. Magali sa barangay Maynonong, nagpasiring sa barangay Sugod. Kan Tiwi Albay ang grupo, pabalik na digdi sa sentro kan Tiwi, sa gilid kan dagat kung saan dakol man sa mga residentes na nagkatarawanin ayuda and may pangako na sa bagay magkan DSWD sa sponsors man kan ako Bicol Giraray ang mga totally and partially damaged sa pangakuha naman in kantidad na magkatabang man lamang sa sendang pagbungkar sa garay kan pang-oral daw na pagkabuhay, lalo-lalo na sa sendang mga harong. Ayan, tabi, bani, ang naging mga aktibidades ngayon, haros maghapon kan ako Bicol, kasabay kita naman sa imbitasyon sa pagbisita dyan sa mga naunampitan tang lugar. Yan ang informasyon, Alarmario. Thank you. Thank you so much, Bading Al. Nasa linya man si Kumpadreng Jomar, ultimong report. Ngayon na hapon, Pading Jomar, go, go, go. Salamat Pading Pio, salamat. Good morning, good afternoon. 5 aldaw ng daing aktibong kaso ng COVID sa siyudad Cantabaco. Ini matapos na kanpet sa sais ma-ideklara ng recovered ang ultimong kaso kan COVID sa siyudad kung saan nagtutotal na sa 69 ang naka-recover sa 75 kaso asin anom sa mga ini ang nagadan. Mientras tanto, nagbibilog mo niyan ng bagong pasistema ang lokal na gobyerno kan Tabaco kung paano ang magiging tratamiento nila sa padagos na pag-abot ang mga LSI digdisan na nambita na syudad. Iniulit sa nakalisa ng 2 aldaw, nagdagdag ng 47 ang person under monitoring digdi sa syudad kan Tabaco. Para kalang kaini, iyuan ali sa ibang lugar. Sabi ni Mayor Crisel Agman Luis Roda pakikipag-ulay sa DCGB News na piglalaw maparinda pagdagsakan dakulpang mga maurol idi sa syudad kan Tabaco abang nagdagangadag ang Pasko. Dahil lang kayo ni kay punidang magbilog nin bagong pasistema dahil lang takong dahil mapapano nin todo ang mga ang quarantine area ninda sa padagos sa magarabot na mga magbabarakasyon asin mga nganaan man ng lokal na gobyerno kita kaon sa mga ini pag ginina sa kwarentina ang final na pasistema iyo posibleng mabilog sa mga anong man mga oras kung ngunyan kasi pwedeng ipautog tulo sa mga masunod daw.
Yan ang report. Jomar Bian, DCGP. Sige, sa Jomar, salamat ka sa imong report. Hali dyan sa luwa, sa paagi po kayang tabi, ano? Minapaaram kita sa tuyang programa para mientras sa programang Bicol Target Afternoon Edition. Kasabay ang bilog na tropa, masunod tulo si News Director Edwin Peralta. Salamat, bye-bye. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ansay nung kadamay. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Party list, boses ng probinsya ko. Sabay-sabay tayo sa pagdiwang ng Pasko. Pinagdapapan ng ilang bagyo, tuloy ang Pasko. Maligayang Pasko, ang Probinsyano Party List. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tapang lang.
Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Defex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat. 12 seconds, 4 seconds. 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One! Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Namipidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces.
Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Cauredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. This is it! Puon kang ibaba ni Aling Lorna S.J. Angeles ang presyo kan Bear Brand Wax sa